Hola chicos y chicas, ¿cómo están el día de hoy? Espero que se encuentren súper bien. Por si no me conocen, mi nombre es Camila. Y mi nombre es Samira. Y bienvenidos a nuestro canal. Bueno chicos, en el video de hoy vamos a estar jugando a la cocinita, pero con ingredientes de la naturaleza. Así que sin nada más que decir, vamos a comenzar. Bueno chicos, aquí están todos los juegos que vamos a estar utilizando. Y por si ven el fondo diferente y todo, es porque estamos en el campo donde mi abuela, en Loma de Cabrera, que es una provincia de República Dominicana. Y bueno, vamos a ir a recoger todos los ingredientes. Entonces vamos a usar esta cestita, que es una freidora. Literal, vamos. Y este platito para recoger cosas. Bueno, vamos por aquí. Y aquí hay unas plantas muy bonitas. Oh, mira, esto puede ser como el recay. Sí, esto puede ser como tomate, ¿no? Como tomatito, ¿no? Sí, miren. Y mira, esto puede ser como lechuga. Es verdad, ve agarrándola. Ok. Entonces vamos a agarrar como así. Y lo vamos a ir echando en la cestita. Chicos, yo creo que ya está suficiente con eso. Sí. Así que bueno, vamos a volver a la cocina. Bueno chicos, aquí ya tenemos todo. En esta parte tenemos pescado y los utensilios. Aquí tenemos una botellita de aceite y las comidas que recolectamos. En esta parte tenemos una olla en la que tenemos esta fruta llamada limoncillo, que se da aquí en República Dominicana. Y se come de verdad. Sí, es una fruta. Y esa bolita que está dentro es comestible y sabe muy rico. Oh my gosh, es muy dulce. Díganme allá abajito en los comentarios cómo se le llama a esta fruta en su país, o si se da en su país. Está súper cute esta botella. Ay, a mi hermana le encanta y la verdad es que se ve muy bonita. Sí. Puede servir para Barbie, en realidad se ve grande, pero es muy pequeño. Entonces sí. Así que bueno chicos, ahora sí vamos a empezar a jugar. Vamos a esperar a nuestra primera cliente. Bueno, vamos a esperar. Buenos días. Buenos días, ¿qué quiere? Bueno, quiero un poco de... ¿Tiene arroz? Sí, tenemos servicio de arroz con carne y ensalada y también arroz con pescado frito. ¿Me puede dar un poco de arroz con carne? ¿Con pescado frito también? Sí, puede ser. Ok, esperen 20 minutos y ya se lo llevo a su mesa. Ok. Así que lo primero que vamos a hacer es el arroz. Entonces vamos a abrir nuestra paila y vamos a echar el arroz aquí adentro. Vamos a echarlo ahí. Listo. Y ahora vamos a subirle un poco la temperatura a la estufa, más o menos así. Y vamos a moverlo un poco para que se vaya cocinando. Vamos a taparlo y vamos a dejarlo aproximadamente 30 minutos hasta que el arroz se infle y quede súper bien. Bueno chicos, ya han pasado más o menos 30-20 minutos. Vamos a agarrar nuestro plato y vamos a servir el arroz, que huele súper rico. Entonces vamos a agarrarlo y a servirlo en el plato súper bien. Listo. Ahora vamos a por el pescado. Bueno chicos, vamos a cocinar el pescado y lo primero que vamos a hacer es echarle el aceite. En este caso voy a estar usando ese aceite de maíz, así que vamos a verterlo.
de esta manera, lo necesario. Yo digo que con eso está súper bien. Ahora vamos a subirle un poco la temperatura a nuestra hornilla para que se vaya calentando. Así. Y vamos a esperar 15 minutos hasta que se caliente el aceite para echar el pescado. Bueno chicos, ya han pasado 15 minutos y vamos a echar nuestro pescado. Entonces vamos a abrir esto y vamos a echar el pescado ahí a que se fría. Bueno chicos, yo creo que esto ya está. Así que vamos a servirlo en nuestro plato. Aquí está. Y vamos a sacarlo ya del aceite. Escurrimos. Y colocamos. Wow, esto se ve súper apetitoso. Ahora vamos a hacer la carne. Bueno chicos, ahora sí vamos a hacer la carne. Así que vamos a primero a poner el aceite. Entonces vamos a verter. Yo creo que así estaría bien. Bueno, ahora sí vamos a agarrar la carne, ya que el aceite está caliente. Y vamos a ponerla con mucho cuidado para no quemarnos. Uy, qué difícil. Yo digo que con estos trocitos está súper bien. Así que vamos a moverla un poquito y vamos a dejar ahí unos 15 minutos hasta que se haga. Entonces vamos a tapar. Bueno chicos, yo digo que esto ya está botando vapor. Entonces, como podemos ver, la carne ya tiene un buen color y vamos a echarlo en nuestro plato. Bueno chicos, aquí está nuestro plato y ahora sí vamos a sacar la carne. De igual manera creo que hice mucha. Vamos a ponerla pues aquí. Siento que se ve bonito. Bueno chicos, yo creo que así está bien. Y nuestro plato ya está listo. Bueno señora, aquí está su plato. Ah, gracias. Se ve muy apetitoso. ¿Cómo estaba el plato? Súper bueno, muchas gracias. Volveré acá. Ok, hasta luego. Hasta luego.